Mdjo. Korongo babi. Hamara ya saya, ye CDN, Comores Dunia News, djazi habari za Ikoni na Moroni. Kana uhantsi le kalima, إنا لله وإنا إليه راجعون. Mswiba bo wa Komori wadjiliya ye Komori, ye masiwa, haswatan nde Ngazidja uhudja ye ntsi ya Mbadjini, harumwa mdji mtukufu wa Simambwani, harumwa Mbadjini. Ndizo ilawa shaka ye balbala yakaya, yakauhundriha ukana ye shababi, ye mayiti yahundrihaniha harumwa omraya wa Kura na Mza Hashimu hunu Moroni. Ikao ye mayiti ihundriha ya subuhi ya leo, halwashi mangari kwamba corps yahundriha, ye hifadhwi ya mbawa ya Police Nationale, Gendarmerie, COSEP, wende harumwa ye zone ya mkabala wa he corps yakaya, wabaliya ye corps wadja nayo hunu lapitali El Maarouf ridjihundrao haswatan harumwa le jumba la Dubai. Tsidjo shangaya Komori hunu El Maarouf ngapvo mahanu kwambwa Dubai. Ndo pvanu ikao ye chambre froide ikao owafu kwao utrilwa, wabaki en attendant, eka ngapvo nitahifi zandzo zifanyiwa, eka ngapvo famiyi zandzo zilindwa zidje zirenge mayiti. Baanda ye balbala yakaya, yeba woyi mda hupvi, yeba woyi ndopvi, woyi ndopvi. Iconfirmé haka zilawa shaka ndizo ye maidjana takriban akodjulwa le dzina la Naim, takriban maha 21, Mngu yadjo mrehemu, yamlaze pvwadjema, yamhufiriliye ye madhambi yahahe, isa ilawa shaka, ilawa taradud, ikaya ye shababi woyi, yahundriha ye mayiti, ndizo hapvuha harumwa mdji mtukufu wa Simambwani. Ngamonao ze famiyi tsa izo, ngamonao le dumbiyo lilona owanashe wahahe, no wadzadze wahahe, subra nde riparao ze famiyi, holiho inde ndzia yahatru sontsi, karina ushiriki Mngu, holiho inde ndzia yahatru sontsi, ndo pvahanu ikao ngaridjo pvira. Apvo ngendo tso hale mandza, rambe alhamdulillah, ndizo Mngu yandzao. Mngu ngodjo mrehemu, yamlaze pvwadjema, yamhufiriliye madhambi yahahe, sha leke yampara ngena zo mrenda. Ndo tso monesani mbapvi, heli ikao zilaiya ukana, Naim baanda ye mayiti iparisiwa hopvontsi, harumwa mkabala wa Kurani Mza Hashimu mraya wa Moroni, imkinishiha kana haremwa mba hindru. Arme blanche, shuma, sha janti, ndeheli ikao zilaiya, hata hafariki dunia. Apvo nge baanda haparisiwa ye mayiti yo, ye corps hopvontsi, ye mbawa ya hifadhwi husiana ye Police Nationale, husiana ye COSEP, wa kadha wa kadha, ye asubuhi yahe djumwa ya leo, wadjitekeleza directement sur le lieu, pvahanu ikao ye mayiti ihundriha, wafanya zihazi zahao, wamrenge pvanu rizambao, ika wajibu ye Comores Dunia News, ika wajibu ha dzina le mhuu wahe Comores Dunia News, nidjihundre directement hunu El Maarouf, Dubai, mahala ikao ye corps ngiyo, ngamonao kana ye conteneur mwiyonao iyo, iyo nde chambre froide ikao ze mayiti, e mayiti ngiyo. Rimwambiani isa ngiyo confirmé, ze famiyi tsa izo, owananya, wahuu wahe, wanashe wahe, wanashe wahahe, wadzadze wahe, matati, matata, owandzani ikao womdjuwa wako utsapvuha pvwadzima, ngo pvanu. Apvo nge apvo apvasa ndo tsolindiya ye ruhusa ya ukana ye corps irengwa no wenyiyo walawe naye. Madama ngaridjo ukana ngarilindao, ngwalindao heli ikao nde ranikiwa ye corps isa inikiwa ye ruhusa, sha pvapvasa ngarilindao le gari ya ambulance idjo dja ibaliye ye corps, idjo dja itowe corps hunu riliyo, ngamwona kaya directement ngaridjihundrao. Bon, manama, mwananyasi toujours mdjomba Sule, yo udja harika mbe za habari holiho, hatsengelea hako komoni hule, djo mkinishiha, yarinike mdjomba zinu. Nalinde tsoko mbushiro wa Komori djumwa ndjema, wadja utsena diri be omhono wa tanga. Usoni mweze famiyi zahe almarhum, ikao ngaduwao eza mhundra. Ikao ndizo wanesa yapvo DG, ukaya wasubuhi, wana parisa le pinda. Hapvehwa hunu, sha karina udjuwa nambe ukaya, parce que risha wandru wendji wamba ndrongo zindji, sha pvanu wamba madjanazi odjumwa na zinu. Pvanu zinu wakomori ngwadjo kubali holiho sa ngaridjundra hunu Dubai, hunu El Maarouf, hahudja renshi, rinike wakomori zadjiri. Ronesa ukaya wandru wafanya ze video pvo tasi, wala wataze commentaire, umra tondolwa ya fanjao, izo ndrabo. Ndo ukaya mi tsizamba ndrongoo ukaya ye jaraha ya almarhum ngizo mbili bahi. Mndru ngono hama mndru yakauremwa shuma u igongo, mndru ngono hama janti ya gari, ka ye surwa ya wiyo nde yamenyeha, ye surwa ya wiyo nde yamenyeha. Donc, karangulwa mndru, kawadjaona rugo, sha nde ze surwa wizo nde zamenyeha. Omuhimu ze famiyi zahahe wadja pvanu, komanda hadja, hauka waka mna mbalbala, wa ukaya wandru na wabuwe waone, waka mna mbalbala, paka nde komanda, paka procureur, paka dja, omuhimu komanda hadja pvanu, wadja wabuwa, e famiyi wa confirme ka e moto ndaye. Pvanu pvasa inu eshabaki hindrini, eshabaki ndo ukaya procureur wahe jumhuri, ngudjo henda na urongowa yaonese, namna ikao nde zadjiri pia, uka si karitsina ruhusa ya makaya, hatulwa shononde, katulwa shononde sha izo sisi raona, kadjona alama ya shononde. Apvaha inu ngwalindao le gari, ye bisi, idje irenge maiti, irohe, hama ngamwona ma bisi tsa inu. Ukaya almarhumu katsi mnene sa ila yo shangaza, ele kado ramwona, ye bisi tsiyo ngedjo irenge yapvo maiti, irohe, yendza usimangwa. Mwenyezi Mungu narinike subira indji, ukaya, izo namba za zebana. Ambulance, mana yemo ya bisi ya maketi djisa, nde ambulance. Ambulance, na ambulance, idje imrenge. Idje irenge maiti, irohe. Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, yamnike makazi mema, ikao ampare, yamnike kheri, eka Mungu apvendze mwana wa karibu. Marahaba mendji, ila nde sauti ya mdjomba Sule, mrumishi hau rambe journaliste wahe CDN Comores Dina News, wadjau, mrumishi wahe radio yahatru ya Haiba FM. Yapvo apvasa ndo utso ulinda, ngamwona ukana ye ambulance ikao udja irenge ye maiti ise iwaswili, apvo omdji wa Simambwani ngo pvanu, apvo nge ye maiti ngedjo enda na utolwa apvasa ze nyakati nda zinu wizo wizo, ili irohe yende yapvehwa harumwa omdji ikao nde yazaliwa, harumwa omdji wa Simambwani, djeli ikao sarinikiwa ukana ye Kur'ani se ikazi wa Simambwani, watsimbi wasa ngodjo urekebesha ye mazamo. Yapvo nge inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Omuhimu ndo utsomweshelezi zani ukana haizo zalawana rangu pvo tasi, baadhwi za media zatia ya ukana ye shababi ikao nde yaparisiwa ye corps, iho Kurani Mza Hashim, ukana hatondolwa, tondolwa, randza rimconfirmeni kaya izo ndrabo, izo ndrabo, ye maiti, ye corps ikao nde yaparisiwa, ngedja tondolwa, ketsina majaraha, jaraha djaira, itsokana ndiyo ya ukana ze source ikao nde zariparisa, ya ukana haremwa mba hindru, swa shuma, djeli ikao zambishiya, baanda shuma, hau rambe janti ya gari, izo pia nde zalawana, holiho ngaridjihundrao sur place, hunu El Maarouf, haswatan nde le djumba la Dubai, hunu pvule chambre froide, mahala e corps ngiyo. Yapvo nge holiho ngaridjihundra pvanu ne ze famille, yapvo nge ngariamini ukana karitsina hata ndrongoo zidjo lawana, ikao ziambishiha hau ndrabo, hau ngizo na dutu. Ze ndrongoo ridjo zamba apvasa, mana rifanya video ya mwando, ikao izo nde ze source, ye video ya mwando, rika harumwa ze source, ukana rambwa djau, ze ndrongoo djau, yeba kweli, yeba wo, mana pvwake balbala, ye corps, ikotsaha identifielwa, wanu ngwadjaka udjuwa, ngapvadjaka confirmation eka kweli, we Msimambwani, we tsi Msimambwani. Sha apvasa zilawa ubishi, isa iconfirmeha ukana, ndizo ye maiti, inu maiti yalaya, harumwa omdji mtukufu wa Simambwani, harumwa ledjera lahe Mbadjini ikao mna idjana takriban wa maha 20 na yadjau, yapvo, izo nde zalaya usiku wa leo, izo ndizo ikao lazima rimnikeni zo. Karina huzia homnikani ukana, Komori. Narike radhi ritsido piha madjimbiro pvahuwa mihogo, narifanye rihundre tartibu ya ukana, heni zo ikao ngarizambao, pvwake ushahidi, riparise ukweli wahazo, rikane source ikao ngazo kaho ndziani. Eka ngazidjo kohenda hata zihuparise pvala tsi ndizo, sha ngaziko ndziani, sha ho mndru tsodja yambe ndrabo, ndrabo katwi, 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 ketsi ndjema. Inde mana ukana, lazima rido ishelezizana, lazima rido ongozana, holiho si wanadamu maislamu, mwanadamu islamu kamba ndrabo, mwanadamu islamu kata balbala, kata umani, yapvo nge, nde mana kara kandza rimnikeni ukana, rimconfirmeni kana, ezambishiha pvo tasi, ha baadhwi za media, ha baadhwi za wandru ukana, we imbi kawa parisiwa ya tondolwa, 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 rikotsaha rimnikeni ho shahidi kaya izo ndrabo, ye mndru ngudja tondolwa, sha riparisa holiho ngasi pvanu, djumwa neze famille ya ukana, Ngiambishihao, heli ikao ze ndrongoo zilaiya, ukana haremwa shuma, gentil, ndrongoo za heli ilo, kaya, yapvo nge zinu ndrongoo ikao ngazidjo hambwa ne procureur. Yapvo nge ye video ikao ibidi rifanye ze nyakati zinu. Ngaridjo sana ridjitekeleze iho jumba la mahakama, ritsengeleye ye procureur, ili yashinde yarinike maelezo zaidi, mana ye procureur wo nde mndru ikao yo ushinda hanika wandru maelezo zaidi ye hadisi heli ikao nde yo djiri. Yapvo nge baanda ngaridjihundrao ho hunu Dubai, El Maarouf, rimnikani ze ndrongoo heli ziliyo. Yapvo pvaha ngaridjo sana ritsahe ye procureur, ili ritsahe ye procureur, rishinde, eka ngaridjo shinda yarambiye eza laiya haku djeli ikao wandru ngwao mahakama iho, yapvo nge ngaridjo djitekeleza. Ngamonao ye ambulance tsayo isa ihini, nge ilindao, nge ilindao pvanu mwana ma Turki, ngarisongo amba ambulance, shele ya waridungao, watsidja wamba ngarambo mnyanya, bon, walio pour être clair, eka mswelewa nayi, juste inu bisi, idje djerenge ye mauti haungono, ouais, ouais, une ambulance, parce que, kairira mbi, parce que pvanu, ulemengu pia ngwaridungao pvanu. Ngudjo kama apvo ngarambao mnyanya, ngamdjo riswamihi, ngamdjo riswamihi, ye mo ambulance, sha ho liwo rionao, mbo ngarionao ka inu bisi. Inu bisi nde yahima pvanu idje irenge ye maiti. Yapvo nge ili idjo kama apvo mana zaidi ya wandru 300 naya ngwaridungo pvanu idjo kama apvo, ye ma téléspectateurs wahatru si wandru wamwambiani kweli, parce que pvanu problème ndapvo mmonao. Idjo kama apvo ngammonao, nasi ngarimwambioni izo ikao ndo mmonao, kao izo rimwambioni tsi ndizo. Yapvo nge ngarionao inu bisi ihimi, yapvo apvaha ndo ulinda wakati udje ye maiti itolwa ipvahiziwa. Yapvo nge apvaha karitsudjua ye mna retard ulio hindri, mana wandru watsoko ulinda ye bisi ngamwishiyo ngapvo. Pvana discussion alo dingoni, izo karina ushinda ri, ngapvo wana débat walio, hama ze ndrongoo toujours, ngizo hama wana balbala mbapvi. Yapvo nge ndo tso ulindia ze ndrongoo zikamilishihe, wandru waelewane, mana ngamwo ze famille ngizo pvanu, ma docteur ngo pvanu, yapvo nge karitsina zindji, itso tsi ndo ulindia ye maiti iro. Omuhimu, holiho si wandru wanadamu maislamu, lazima rido kapvo mgudju haku haku, rido redjee pvo mgudju haku, holiho ngaridjo kana indendzi hatru sontsi, karina ushiriki, ndo tsodo omba ze dua, ridjuse mandza, rambe alhamdulillah. Rike djuma omba ze dua, Mwenyezi Mungu yaone yentsi, mana ngaridjo kaya ze ndrongoo kasi nyangu zilo harumwa yentsi, ze ndrongoo kasi nyangu zilo harumwa yentsi, mana hene sukura la, mdjomba Sule hama tsoyi hawaswili, toujours mdjomba Sule, woyi, lazima holiho, mwengoni no wandru ikao wo uongoza le daho la Comores Dunia News, apvo nge ndo tso, hama ukomoni hula, hata hama, ouais, na retard mbapvi, kapvatsi retard tsaila, sha pvanu ngodjo ondoka ya hotso towe maiti pvanu, holiho woyi, ye mdrume marehemu, woyi Msimambwani, sha ripasa kaya halola mwanamshe Mtsamdu ya Washili. Yapvo ngatupve ho mhono wa tanga usoni mwa 77. 77, usoni mwa mdji wa Mtsamdu ya Washili. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ikaye mdrumshe harengwa hadja hunu, hawa hatri ya fidjo kaya holiho, ngamwendo Mtsamdu. Kairi lahe mdrume hangu, orangu, hunu nge ni nde zangu. Donc, sha holiho si wana wa Washili, riono aula usoni mwa ze famille za almarhum, ukaya yendo mdjini Simambwani, yende alahe mdrume hahe iho, wakati watru wa garini yapvehwa Mtsamdu. Wende mna conflit kauli ya ndjabala. Wende mna conflit kawa, wahi, wende mna conflit kauli ya Turki, Turki ntsotse na mahula iho udja, idjo mkinisha, unike zaidi. Sha wa ima hu, ngwalindao pvahanu wadjo hale, yani pvaswala nde mkeka wa hale, maiti halo, sha kasi problème. Pvale si kataka harumwa ye, iyo, reka harumwa entrée yaho, ye mdrumshe hahe, ka mdrumshe hahe, tsizana so wani kawa imo Mtsamdu ya Washili. Ye mdrume Msimambwani. Donc, ye mdrumshe haka handza yadje alahe mdrume hahe. Yalahe mdrume hahe, yalahe mdrume hahe, hunu El Maarouf. Mal asafi ndizo, wandru wasa kubaliana ukaya ngwendo mdjini Simambwani, yende yalahe mdrume hahe iho, wakati yandjo garini, yaredjei Mtsamdu. Na wapvasa inu ndo ukangwa tsawo ze taratibu za ukaya wandru wa hale, hama ndizo wanisa wandru wa hale yapvo, wandru watowe ye maiti, waipvehe na kabula. Apvo Mwenyezi Mungu namrehemu, ndo iredjei tsena, Ewa, kaka djele wa, we mdru ikao hakana famille, halola mdrumshe, Mtsambe wa shili. Eba hawahi hazaya. Ne hazaya mwana naye. Shababi kawo hawahi hapanga fami. Ngena mwana naye. Nimruziso le dzina, rimwambiani ukana ye mwananyasi kaonde yafariki dunia, maiti yaparisiwa iho kurani ya mze Hashimu, leo Moroni, yo parwa Naim. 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 Kautsi izo zidja pvasa, Naim, hakana mdrumshe, hakana fami, na mwana, kawe mdrumshe wahe, hala harumwa yentsi ya Washili, haswatan omdji mtukufu wa Mtsamdu ya Washili. Ya Washili, ula rukwamba Mtsamdu 77. Apvo nge, voilà. Awa pvahanu ndo kamwe ngwalindao, wandru watowe maiti zo ngapvo sisi le daho la Comores, Comores News, Comores Dunia News, Haiba, Facebook FM, zontsi pia, watrangazadji ngaripvehao. Oui, Comores News, toujours. Ngaripvehao mhono wa tanga, radio Kokoti, yaripvehao mhono wa tanga, usoni mweze fami, hauka ngadjoka ya Mtsamdu 77 ngapvo watrangazadji, hama nda siho, ngaripvehao mhono wa tanga, usoni mweze fami zahe mwanamshe woyi, Mnyezi Mungu ngudjo mnika subira indji, ombe Mnyezi Mungu kaya. Ngudjo tabishe mzadi, ombe Mbadjini yaka hwende, washina pvanu ngo karibu Ibrahim mndru mehunu directeur nde washiriki no kanyangu mtabishe na douleur. Pvanu narikubaliani haukaya yo risque, horenga mwanamshe, yafanye mdrume hahe, yende yandjie harumwa ida, yandjiyo harumwa chambre froide iyo, karino shinda ra assumer dégâts djo pvitsa yapvo. Djo kira ndze yazingara, na pvo nga yapvo, ngapvo maiti mbili, iyo, na yasa ilo yapvo. Ashenda ta dégâts ili hadanganya, parce que wandru wahantswa yapvo, wa congelé, wajenda ta dégâts yapvo. Parce que ngarona ngapvo wasaya ikao, kwatsu ila wastahamili, kwatsu ngo, kwatsu ngo udja pvala na ulila, na udju, voilà. Donc, kartsu, kawa no djwa renge risque, si wana wa Washili mekari mtiye yapvo, uladisi, ono aula, rikubaliane ze fami zahe mdrume, ukaya rende Simambwani, yende yalahe mdrume hahe iho, yarudi yaredjei ya wasuli Mtsamdu ya Washili nda ndjie harumwa ida. Yapvo mwana maturukile suala walusa ilo, kapvalo kalino kadjangu, usoni mwe fami, parce que wakubaliana, apvo pvahanu mdrumshe ngudjo trende yende iho, wandru nde wahose, yende ezi ndjikazo fanyihana, ha? Wandru fanya namna iyo, wandru udjake mdrume mdjeni, mdrumshe mdjeni, mdjeni mdamlaha, ngemla ndjo idani. Pvanu mwana ma mdjomba Sule ndazile kao, huzonesa, tsizonesa, ili rizishahidi zendro, mana hambwa kaya rudo ishelezizana, si wanadamu Islamu, mengoni ne ze ndrongoo ndziro za hundra maaswi, kao usuzirenda nyangu, ndo amba ndrabo. Bon, pvo tasi, pvo hambwa zindji, hatondolwa, pvala ula jeshi, pvala, yapvo nge, we udjwandza pve risala hindri, holiho harumwa ze nyido zinu, kao, zini nyido, kao ngatsindzao, ra hana la, mamba walanda. Walanda, walanda. Zaidi ya wandru 900, hata shihwi ngwadjo ridunga, utsopveha risala ukana rike harumwa ye haku, utsamba kweli, rihentsi, utsamba ndrabo, udjo pvo tasi upve madaba, udjo pve huwendro pvi, mana ma mdjomba Sule. Mimi, suala ilo ndo tsidjibiwa sa pvanu lisalo, haukana, karitsudjuwa, endo pvedje kodunga, e mwananyasi we yapvasa, ko mdru udjuwo, ena mdru udjuwo siku yazalwa, sha mdru kadje siku yarohao. Donc, mimi, amdjo hamba bwana Makarimu pvo tasi, muzungula mbapvi amwe mdjuwa izi Moroni, tsiko radio, tsikadja na tsilala Moroni, tsiko radio, tsamdru kanga pvo mdru yatondolwa, tondolwa. Wakati nenda yapvo, tsiparisa mwanadamu kadja tondolwa, sha tsi zamba nono, nono, kaizo procureur le djodja ya zambe, she mwanadamu heli kaude raona ze traces, mdru yari mwa igongwa pvala shila shuma, hama janti tsena wo, so wo, she itswa usho shimenyeha. E damu kaula oma shishiyoni. Mbuna barike police municipale ya Undroni, haukaya warengeza wandzima, wa sécuriser, wadja matibu ya djuswa ne COSEP, ne gendarmerie, ne police nationale, yatrendelwa ni Sharbo, e municipale, ndo waka hwenda, ndo wafiniha e damu, e municipale ya Moroni. Donc, mimi tsidjwamba Mwenyezi Mungu kaya, handru hantsi le panique ya upveza publier ndrongoo kaurako ya parisa ye source. Ani, mbina parisa ye source rangu, nge mdru yambe ngu publier ndrongoo yo. Haukaya, pvo tasi, wandru bakaya, wo jeshi, wanamba yo jeshi, ngapvo amba ula mumde, ngapvo amba ula djau, sha wandru wadja hunu, ya wandru wakodja wadjuwa, wadjuwe ze kweli. Donc, le panique djindji liliyo. Tondolwa, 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 nele, handrabo. Handrabo. Warenge mafoto watriya, le panique wilo, ani ngali triyao harara, owa Komori, na pvanu tsi ndo walo hunu, ndo walo pvondze, wadjo koisha kaya, ngapvo mwana Mkomori, yatondolwa, tondolwa, hama mdru yatsindzwa. Sha sisi, raona, pvo tasi, kadjaona kala mdru yatsindzwa, tsi zamba pvandru ndrondro, kaya mwono hama mdru yaremwa janti, hama mdru yakaremwa janti, nana hama igongo, tsi igongo, tsi djishuma, sha ngena trace. Wo uso umenyeha. Donc, wananya wadja pvanu, wadja wahakikisha, waono, ka kweli, ata bukaba wishe mwanya ulaba kaya, busa kodanguwa, ili busa mba, wamba, wisha pvala mwanya, busa pvala kodanguwa, ye janti sha karitsudjuwa izo zo procureur, udjo da zambe, hauka djo kiri kaya haremwa ombani, haremwa minduni, djo kiri, sha izo sisi karino djuwa rizambe, sha karitsudjuwa izo sisi kaule raona, kaya wo uso, sha itswa wisho, shimenyeha, Mwenyezi Mungu namrehemu. Yapvo izo ndakazano sokaya, wandru na wantsi le panique djindji, ze ndrabo zindji, Mdru yatunde yaone, eba kweli hatsindzwa. Ah, kweli hatsindzwa. Ye source hindri, tsi inu. Hakozo she hitswa, ye source hindri. Ah, tsi inu. Sha utsodjuwa wasubuhi mabe kaya wa Komori, wa Komori. Na mwana Mkomori, yaparisiwa, madjadju, waparisiwa, okula mze Said Hashimu, waparisiwa mara kadha, hatondolwa, hatondolwa, maka yatondolwa. Yo ndziro, mwana Makarimu, ketsi ndjema, naridweshelea ho hufa, naridweshelea ho hufa, kaya imaiti yeke tsudolaha. Si zambanu kaya katsudjo, edjo kodunga wo indo apvaha inu zambao. Endami, endawe, endadza hangu, e mwanamshe wangu, ko udjuwa. Yapvo ze ndrabo, nazishashihe. Mwanama mdjomba Sule, profite occasion, zaidi holio wandru shihwinanya, wasangwa ridungo pvanu, diresheleza ni mbapvi mana, sangwa kaya si maisilamu. Si karidjasoma, sha ripviro mozioni, ritsotsunjia, swishilia ze mawaidha, swishilia ze darasa. Yamba ukana, tsi ndjema, ho mdru hamba mbi, za mwanadamu isilamu, yasa yahafa. Yapvo nge kandza reshelezize. Wala ikao wandjia wa publier. Ya ukana ye mdru woyi, hakari mwana wo tsata mimi tsina subuti utsizambe, utsizambe. Yo tsi ndjema. Mwambie hadisi ba ye mdru woyi, hakari mwana wo kadha, ta kadha, ta kadha. Shikandza reshelezize na mkeradhi, nyi mwafanya ze publication mwandzi, hau nyinyi mlo mwa ze commentaire yapvo. Mwandzi hao ndrongo tsotsi ndizo, na mkeradhi ka, si wanadamu isilamu, izo ziharamishiha harumwa usilamu, yo tsi ndjema mengoni, no wandru kao ngwadjo ka harumwa omdro wa jahannama, no wandru ikao ngwadjo do tsatsauwa zila mbi ze mwanadamu isilamu. Zile ikao ngwadjo do pvenua zila mbi ze mwana isilamu. Haswa, haswa ndo yasa yafariki dunia. Mwanadamu isilamu asa fariki dunia. Reka hakadjau, reka hadjau, namba kaya rimswifu ze ndjema, zahahe. Zahahe. Sha leo, ritsike entsi, haudo udja hopvenua, haudo, hanu ko tsena utsona ushahidi wazo. Yapvo nge ritsoko tsare sheleze mbapvi kana, holio si wana maisilamu, tsi ndjema, narike radhi rizie, nyi mwafanya ze publication mbi hama ndizo, mzizime, nyi mlo harumwa commentaire, mbi hama ndizo, mzizie, si karitsina ndrongo, holio si wana maisilamu, naresheleza nao, yapvo nge mwana wakanga mkotinye nkomba, ha? Eka leo mdjo akaya ntso mfano wangu mimi emdjo, mimi mfiraji, supposons, tsifu, tsi mpaka mkaya leo laka mfiraji. Isa tsifu na mwambeze ndjema ka waka mtrangazaji. Ha? Leo katsika mimi mlevi, tsifu, na msifu ze ndjema, wahaka mdru kadha, sha zila za udoshelezizana, na uhamba, ikao kamdjaziona. Izo zambwa mwe Kur'ani, izo si zirambao. Izo tsi haki, izo tsi ndjema. Ze hadithi za he nabii Muhammad, he nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yapvo nge bese mdjomba Sule kairi la ho wandru mwana. Leo djumwa, leo djumwani. Nandro de. Voilà, bon, mimi madzioni. Nandro de madzioni. Mdzadze hatru, ngaridjo ka arifiwa ne mwanamshe wa Al-Rais, Imam Azali Assoumani, kao hafariki dunia, yapvo nge ye maiti, kabla djelewa, leo, yapvo nge riprofite rionese occasion holiho, wende raisi wa daula. Twangalia pvapvi tsena. Uhamdwa kaya haina mdru yaona maiti. Yatso ikome ya djau. Ya pvala mdru adjinge, so kabla hadungu ye. Voilà. Kodjo hamba kale ngo siku mwana nyuhari, mwana swifa ndjema. Ngarendo la parse ze adjiri zo yapvo nge, ngarimniko miadi, baanda swalati lanswiri, ngaridjo djihundra harumwa mdji mtukufu wa Mitsudje, ili rende ho madzihoni, holiho wo mdzadze hatru, wo mwanadamu Islam, rende ho madzihoni, ripveheze dua, ngaridjo sana, eka ze mashini kapvatsi zazidi, riparisa mba crédit, recouvre ye madziho, hama nde heli kao su couvre madziho mendji, insha Allah, insha Allah, bi idhnillahi. Apvo miadi ngarimnikaoni ukana, ngarilawao pvanu, sha narende la justice. La justice. One procureur djo kiri yarongowe, eka rimwahi, ngaridja mwahi muhimu, ngamdjo zirengo pvanu mazihundri, ya hata pvo djioni, ngaridjo mnikani miadi uka ngaridjo djihundra, ye Comores Dunia News, ngaridjo djihundra harumwa mdji wa Mitsudje, harumwa ye madziho wa mdzadze hatru kawaida mwanamshe wa Al-Imam Azali Assoumani, mdzadze wa Idarus. Idarus. Voilà, yapvo nge ngaripvehao mhono wa tranga usoni mwa Nour El Fath Lukmani, rais wa daula. Tsibahi Lukmani, ola mndru wahe Mamotari. Tsibahi tsena, le tranga ilo lazima nilirenge, yapvo nge Mamotari. Mamotari, ngaridjo djihundra iho, holiho sina mkataba, e Mamotari de la Lune tsi ndami, e Mamotari de la Lune sina mkataba wahatru no gendarmerie, hazila hazi zo pareni, ili risécuriser mwana Mkomori, yakaze casque, shela ze accident, yapvo nge holiho, weyi, mndru ikao nde yafiwa mo gendarmerie, yapvo nge ngaridjo henda rapvehe mhono wa tranga ili recouvre ze habari zo leo, si wanadamu Maislamu, yapvo nge ze djamaa pia, salamu na mbushirani djumwa ndjema ya kheri. Inshallah. Marahaba.